beserta keluarga besarnya, dan juga kepada seluruh jajaran asatidz, dewan juri, serta para hadirin dan hadirat yang sangat saya hormati dan juga saya ta'zimi. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, surat An-Nisa, ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Yang artinya, sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan apa pun, dan berbuat baiklah kepada orang tuamu. È dâlem ayat ghi' bhuru bâdâ parènta kaangghuy alako bhâghus dâ' orèng towa. Alako bhâghus dâ' orèng towa ka'dinto bânnya' macemma. Sala sèttongnga kodhu sopan santun dâ' orèng towa sè duwâ', sopan è dâlem dhâbuna, bân sopan è dâlem tèngka ghulina. Sopan è dâlem dhâbuna kowa kadhi ponapa? Yakni bâktona bu-dhâbu dâ' orèng towa sè duwâ', kodhu abhâsa otabâ aparbhâsan. Contona, manabi sampèyan nyolo' sareng rèng seppona, "Cong," maka sampèyan ajâwâb kalabân jâwâbhân sè alos, "Ka'dinto, Dâ." Ka'dinto contona na'-kana' sè sopan. Sopan è dâlem tèngka ghulina kadhi ponapa? Manabi sampèyan lèbât è adâ'na rèng seppona kodhu nondhu' bân mamangko bâuna jhughânan. Manabi kon-pakon langsung mangkat. Tapè manabi na'-kana' samangkèn, sèng èyolo' sala ta' ollè nyampit, sèng ènyampit panyèntak. Apa? Sèng èkon-pakon ta' ghellem mangkat. Bhender napa bhender? Sabellunna pidato ka'dinto ètotop, ngèrèng ngodâ'aghi dhimin dâ' orèng towa sè duwâ'. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi.